Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы доны хъазты мыггаг кӕй фӕфылдӕр, уый горӕты цӕрджытӕ фарон уайтагъд бамбӕрстой. Зымӕджы мӕргътӕн сӕ бынат раивтой, фӕлӕ ацы аз зӕрдӕ ӕвӕрынц сӕрмагондӕй ацы мӕргътӕн цад сыгъдӕггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уый фидӕнмӕ нысӕнттӕ. Фӕлӕ ныр та куыд цӕрынц уыцы диссаджы мӕргътӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы цады рӕстӕгмӕ дон нӕй. Уӕвгӕ дзы адӕмӕн уарзон мӕргъты дӕр нӕ фендзынӕ. Цады арфы ӕлыг, ӕрӕмбӕрзта йӕ мит. Тагъд йӕ сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты. С детства мы любили сюда ходить. Нӕ гыццылӕй нырмӕ нӕ бинонтимӕ уарзӕм ардӕм цӕуын. Стыр бинонтӕ стӕм, фылдӕр хатт-иу ӕрбацыдыстӕм ацы доны хъазты тыххӕй, тынг рӕсугъд сты. Хъыгагӕн, цады дон нал ис, нӕ дзы сты уӕдӕ йӕ цӕрджытӕ дӕр. Ныридӕгӕн доны ленкгӕнӕг мӕргъты дарынц сӕйраг парчы хӕдзарадон кӕрты. Уый зымӕджы ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Афтӕ ӕрвылаз дӕр. Ам доны хъазтӕн, хуымӕтӕг хъазтӕн ис, йӕ арф иу метр ӕмӕ ӕрдӕг кӕмӕн у, ахӕм сӕрмагонд бассейн. Уым ӕппынӕдзух дон ивынц. Мӕргътӕн та бон дыууӕ хатты дӕттынц хӕринаг, уыдонӕн сӕ хӕрд дӕр сӕрмагонд у. В основном это кукуруза. Фылдӕр хатт вӕййы нартхор, иу гыццыл мӕнӕу. Бирӕ сын дӕттӕм дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, комбикорм. Ис нӕм сӕрмагонд адӕймаг, уый алы райсом дӕр бацӕуы, хӕрын сын кӕны изӕрӕй дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕрдхъуаг не сты. Доны хъазтӕм ӕппынӕдзух йӕ хъус дары ветеринар. Ис дзы аст хъомыл маргъы ӕмӕ семӕ гыццылтӕ. Фӕлӕ фарон ам цы фондз лӕппын цъиуы уыд, уыдонӕй, хъыгагӕн, удӕгасӕй баззадысты ӕрмӕстдӕр ӕртӕ. Есть у нас ветеринарный врач. Ӕрбацӕуы нӕм дохтыр, ӕркӕсы сӕм, рафыссы сын витаминтӕ. Уалдзӕгмӕ хӕстӕг сын ӕнӕмӕнг раттӕм витаминтӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕ уыйбӕрц рӕстӕг ахуыр кӕмӕ не сты, ахӕм уавӕрты дарын пайда нӕу. Парчы кусджытӕ удуӕлдай архайынц ацы мӕргъты уавӕртӕ ӕрдзон уавӕртӕм фӕхӕстӕгдӕр кӕныныл. Хойрагӕй уӕлдай ма мӕргъты хъӕуы, цӕмӕй донмӕ хӕстӕгдӕр уой. Дон бассейны къуыри иу хатт раивынц, фӕлӕ ацы цымыдисаг мӕргъты сыгъдӕг цады республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты бон фенӕн уыдзӕн уалдзӕджы. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Битеты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.